Okay, good morning. How are you? It's okay? Sleep well? So very international group of people. May I do a little survey about it? How many of you are coming from Hong Kong? Guangdonghua? Wow, okay, most. And where are you come from? The others, US? UK? Maybe bigger, Europe? Africa? Wow, that's good. So we have a very good community here. We are a global community. What we are talking about today is about engaging community. I'm Doris. I'm one of the organizing committee for Social Enterprise Summit every year. My role, actually, I have a title in Social Ventures Hong Kong. I am the director for social innovation because I have my baby venture. It's called Diamond Cap. It's my social venture. I work together with Social Ventures Hong Kong to make Diamond Cap happen. And we create a very good community that is for wheelchair users. So if you want to have more information, you can call me and talk to me later. But today, I'm not the main character to talk. I have very distinguished guests from overseas. I let them to explain what community they're engaging. But in Hong Kong, I can give you a very brief overview. It's my own personal observation. Before I jump into the social venture space, I was a journalist. I worked for cable TV, the 24 hours news channel. I worked for a desk called Community Desk. So we focus on reporting the news for the community. But you know, Hong Kong is not a big place, but we still have some community news. We have 19 districts, or now combined to 18. We have 18 districts. So our community reporter will go to a different district to report the news. But we found that it's not too much difference from, you know, the news from Sha Tin and then Sham Shui Po. It seems not too much difference. But my observation is, in the last 10 years, we seem to build up more community work in Hong Kong, especially when the social media is getting more popular. I just have some research, just finding in the newspaper, talking about our community using social media. You know, how many of you have Facebook account? Can you show me up? Oh, yeah. I'm done why the people coming not from Hong Kong, they don't have Facebook account. You know, Facebook is a must in Hong Kong, right? So how many people engage with social media, especially Facebook? I have some figures, it's terrible. More than 3.1 million log on Facebook every day here in Hong Kong, spending an average of 30 minutes each time. About 86% use mobile devices like smartphones and tablets to access the website. It's the highest percentage across Asia, according to the report. So that translates to a penetration rate of 63%, or 4.4 million people out of a population of 7 million in Hong Kong use Facebook every day, you know, at least 30 minutes a day. So my observation is, because of the social media, because of Facebook, our community is getting more connected. Recently, I also learned from Facebook, like a group of people, they are living in Tai Po. They have their own car sharing in Tai Po. It's not Uber, because Uber will charge the passenger. But in Tai Po, the community will not charge. They are really making some free car sharing within the community, because Tai Po is a bit far away from downtown, so they will have car sharing in the community, and then they will have the free ride for the neighborhood. So that kind of neighborhood, I'm really amazing, because when I was a community reporter, when we don't have Facebook, we don't have social media that's so popular, I don't see this kind of community engagement. So I'm very curious how the people in US and Japan, how they create their community. I'm not sure whether social media give a very good power or the other things. So, not further ado, I introduce my first guest, Miss Gwen. You know, let me give you a very close names. Gwendolyn Hallsmith is the Executive Director of Global Community Initiative and Vermonter for a New Economy, and founder of an eco-village in Cabot, Vermont called the Headwaters Garden and Learning Center. Gwen had over 30 years experience working on long-term environmental and economic sustainability.
Her newest book, written with Michael Sherman, Vermont Dollars, Vermont Cents, How Vermonter Can Invest Locally, was just published in the summer of 2015. So bring with your book. So let's give applause to Graham, and coming very far from US, and then share her experience of engaging community. Thanks. Thank you, and good morning. So my talk, which will be on the screen in a moment, is called Engaging Community in Economic Change. And I'd just like to see a show of hands of people here who think it would be a good idea to change the economy. Raise your hands. Okay. Now, the assumption is that if you're working on economic change and trying to engage the community in it, that there's something to change. So if the vast majority of people here feel that the economy needs to change, it suggests to me that something about the economy isn't working for you. And I would say in the United States that is very true, which gave rise to the organization that I founded back in 2011 called Vermonters for a New Economy. And I will talk a little bit about the work we have done today. But just a couple words about the things in our economy that need to change. One that I find is the big inequity between the very rich and the rest of us. It isn't anymore between the very rich and the very poor, because the pattern in our economy is making fewer and fewer people very rich and the rest of us quite poor. And a lot of my research over the years has showed me that the root of that, increasing inequity, is embedded in our monetary system itself. That means the kind of money we use is at the root of the economic disparity that we see now. And so a lot of my work has been focused on monetary reform, and I'm going to talk a little bit about what that means. So the new book that I have out, Vermont Dollars, Vermont Cents, is a part of this work. I wrote it with Michael Schumann. He was instrumental in the United States in creating what we call the Jobs Act back after the crash in 2008. And what JOBS stands for, in addition to jobs, right, making jobs for people, is jumpstart our business startups. So the Jobs Act made it easier for people to invest in local businesses. And this book talks about all the different ways that you can invest in local businesses instead of just sending your money off to the big Wall Street businesses that are easier to trade in the stock exchange. And the good thing about this book is you can download it for free online. It's available from Post Carbon Institute, and this link at the bottom is how you do that. Of course, if you just Google Vermont Dollars, Vermont Cents, you'll get there as well, but it's for free. So if you're interested in that and you read English, please do so, and happy to have people download it here and translate it for local use. This is an open source book. We want it to spread. Nobody's making any money from it. Another book that I've written recently about monetary reform with Bernard Lietaer is called Creating Wealth, Growing Local Economies with Local Currencies. Now, do you have any local currencies? Who's ever heard of a local currency where they live or work? Local currency. No, okay. Local currencies are means of exchange that people can use without using dollars or yen or euros or pesos or whatever the national currency is. Because again, as I said, the root of the inequality that we're seeing now is embedded in these national money systems. Because most money that we use, 97%, no matter what country you're from, comes into existence. It is created through debt. And what I mean by that is that 97% of our money supply banks create when they make loans.
The government doesn't make it. And because it's based in debt, that creates some of the inequities that we see. And so local currencies are currencies that you all could invent and use to trade with your friends and neighbors and local communities alongside those national money systems. And I'll talk a little bit more about that. Another book I've written is about sustainable economic development planning. It is a workbook for community leaders to use if you're interested in changing the economy. And so again, this is available for free online, and this is one of the links that you can use to get it. Again, be happy for anybody here to download the book, translate it, and use it locally. It's open source. This book tells community leaders like mayors or city council members or planning directors, which I've been for much of my career, how to engage the community in changing the local economy and making it work for people in the local community. Now, if you're interested in local currencies after my talk, this book is another workbook. It's a step-by-step guide for how to create a local currency in your community. And again, it is available for free. In fact, the easiest link I could find to download it was not from my website at all, but the link that comes up is from a site in New Zealand, from someone there who has downloaded it and made it available for their local community. Strangely enough, this short little book I wrote with Bernard many years ago is my most popular book. It's been translated into 16 languages and it's been used all over the world. So be sure to download it if you're interested. The Onion River Exchange is a local currency that I developed for where I live in Vermont. We call Vermont the Independent Republic of Vermont. It's also where you might have heard of Bernie Sanders. Anybody here have heard of the new president candidate in the United States who is a self-avowed socialist? That is from our home state of Vermont. And the Onion River Exchange is what we call a time bank. It's a local currency. Have anybody here heard of time banks? Oh, a few hands, great. It is a local currency where people use time to exchange with each other instead of money. So instead of trading with dollars or with pesos or with yen or with yuan, you use hours of time. And in a time bank, everybody's time is worth the same. You don't get more credit because you are a doctor than if you are a babysitter. It's all worth the same because after all, no matter what our training or status in life is, we all only wake up with 24 hours in the day. So time in some ways is the great equalizer among us, and just because you're a doctor doesn't necessarily mean that you have more of it than someone else. So the wonderful thing about time banks is the effect of our national money system that it tends to erase is the effect where the only things that we find valuable are things that are scarce. So that's why scarce jewels are valuable or gold is valuable, because we have a money system that only values things that are scarce. In a time bank, people's time and ability to care for each other and the ability to reach out and participate in their local government, none of that is scarce. So in a time bank, the things that are not scarce are also revalued. I used the time bank when I worked for the city of Montpelier to help pay people who volunteered for city government. So they could get time credits for being a volunteer, and then they could trade those time credits for food or a massage or help with their business startup or any number of different things. Anything that you can spend time on as a human being is eligible for work in a time bank. Now, another piece of the work that I've done that actually has led to all of this, this was my first book called The Key to Sustainable Cities, is sustainable city planning. So I work with city planners around the world who are interested in developing long-range sustainability plans for their cities. And again, this book has a workbook that goes with it, and it's been used by cities all over the world to engage in long-term planning. One of the really exemplary plans that was done using this workbook
was by the city of Calgary, Alberta in Canada. They dedicated several years and millions of dollars to developing a 100-year plan for the city, and they used the methodology that I have developed to do it. So it's called the Imagine Calgary Plan, and you can see it and look at others if you're interested. Now this is about community engagement. And so I want to think for a minute about what it means to be engaged in your community. Most government leaders I have worked with start from the precept that to engage the public, they need to do one-way communication with them. The government leaders want to tell the public what to do, right? And so they think they're engaging the public if they talk to the public more effectively. But what I try to tell them when I'm first working with them is, oh no, engaging the community is all about listening to the public and empowering them to help you make decisions. That's what engagement really means. And so I have government leaders that come to the table and want to engage their community more effectively, and I help them do it. And I can promise you that once I've been successful in doing it, they're often not so happy with me. Because it's been successful. And that means that people tell them, and they have to listen, both when they like the government leader idea and when they don't. And if you are working with a disempowered population, which I've done quite a lot of, I've worked extensively in Central and Eastern Europe after the changes occurred there in 1992. I've worked extensively in South Africa after the changes occurred there. And in those places, people had been disempowered for a long time. And so engaging the public there really meant people being able to express their dissatisfaction with the way government worked for the first time. And that was a moment of learning, let's just say, for local government officials. But it's just as true in the United States as it is in other places. One of the city plans I did where we got people engaged was with the city of Newburgh, New York. And the city manager that invited me in did have her moments of unhappiness that she had succeeded in her goal of engaging the community. But in order to empower people, in order to engage them, you also need to think about different steps for doing that. Now, one of the things that I've done in Vermont that has empowered people in Vermont to change the economy was a town meeting campaign I ran in 2012 and 2013. Now, in Vermont, we have a very unusual form of government where at the city and town level, the people themselves actually vote on the budgets and the laws, not the government officials. So every year, in March, we have a town meeting, and this is a picture of a town meeting in Warren, where the citizens from the community get together and vote to adopt the budget and vote to adopt the laws. And the existence of town meetings mean that you can also introduce other things to the agenda so that those town leaders can make a vote on something that's happening at the state level. And so in 2013, I got 20 towns and cities in Vermont to vote to tell the legislature to create a public bank for the state of Vermont. Now, a public bank is a bank that is owned by the people, not by private shareholders. They are very popular in a number of different countries. China, I believe, has public banks, India, Taiwan, Germany, Brazil, but not in the United States. We don't really have them there. We only have one in North Dakota, where the state of North Dakota owns a bank. And it's a very successful means of financing public priorities, and it also works against one of the problems in the monetary system of the fact that this debt-based system tends to consolidate wealth in the hands of fewer and fewer people. Because the interest that is paid on the loans that public banks make goes back to the public sector. It goes back to the people, rather than accumulating in the hands of the shareholders of the private banks. And so 20 towns voted to create a public bank through their town meeting votes. So these are people taking a vote on something that's happening at the state level.
And then the state legislature enacted a new law that isn't exactly quite a public bank. It's still very controversial in the United States to create these, but it's very close. And so more than $10 million now has been redirected into solar energy development. Millions of dollars have been redirected into affordable housing development and student loan assistance and lowering the rates of student loans. So it has been fairly successful. I do have little magazines up here about public banking, and you are free to take them at the end of the talk. They go through a lot of the issues associated with that. Now, how do you motivate people to get involved? After all, there's lots of TV to watch. They can spend time on their Facebook page. There's lots of things for people to do besides getting involved in the boring task of local government or making decisions for the local government. And what I find, and what has been an organizing principle used in the United States, is that you have to find their own self-interest in what it is you're doing. Unhappily, what would you call the altruism urge in people doesn't always carry you there. They have to have a self-interest in the issue to make them mobilize and take action and get together and write their representatives or go and vote at town meeting. And so for public banks in Vermont, we talked about how student loans could be less expensive, how we could create more businesses and add more jobs to the economy. The study we did on a public bank for Vermont showed that we'd create over 2,500 jobs if we enacted this legislation, create more affordable housing, lower taxes, have more equity in our system because of the fact that the interest goes back to the public, and have better government as a result. So these were the self-interests we tried to appeal to in people to get them engaged and to mobilize them. It also takes leadership. This is our Senator Anthony who led the charge and filed the legislation, and the other woman, Claudette Sorrentino, was the leader of our local League of Women Voters. And so the League of Women Voters got together and did their own study on a public bank for Vermont, held this debate between me and the state treasurer on it and the banking lobbyists, which was quite entertaining. And that helped everybody in the state understand what public banking was about and vote for it. It often helps if you're starting an initiative to get a core team of people together who all agree with what you want to do so that you have a group of people you're working with. They can in turn get other people involved who can in turn get other people involved. It's what I call the concentric circle form of organizing. But find a few people that agree with you and get a team together. That's always a good step to take. And then recruit a broader group of stakeholders. Everybody here know what stakeholders means? I'm seeing some nods. It's some places they don't, but it's people who have a stake in what it is that you're trying to do, people who have an interest, that self-interest again. What I have found, if you're doing a long project, especially in community planning where you're trying to engage a number of different groups, is to do stakeholder training. Have a few days of training at the beginning of your project so that people can learn how to speak the same language on the project. Often when different diverse groups of people come together, even if they speak Chinese altogether or Japanese altogether, they don't really speak the same language. And so having this training helps people understand common terminology, gives them skills like facilitation skills and group process skills that they can use in the project. These are some stakeholder trainings that I have done. I play games with people. I have them engage in conflict resolution training and other team building skills to try and develop a cohesive team who can do a project together. There's a lot of science on this that shows that you really need 18 months of working together with a team before you're going to be able to accomplish anything together. Community outreach is an important form of engaging the community. These are examples of community outreach events that I did in the city where I used to work to get people to contribute to the vision, the long-term vision for the city. And one of the principles that's really important in community outreach is go to where people are, don't expect them to come to you.
So if there's a farmer's market, go to the farmer's market. If there's a church service, go and speak at the church service. If there's a business meeting, go and speak at the meeting. Don't do what most government leaders do and post a hearing and expect everybody to come to City Hall for the hearing. The only people that come to that are who? Who can tell me who comes to those kind of meetings? I can tell you, people who hate your idea. That's who comes. Or people that have a vested interest. If you really want to engage the community, you need to go to them. Because these groups of people are typically excluded from most governmental processes. Youth, seniors, impoverished people, physically and mentally challenged people, minorities, and women. And if they are systematically excluded from those typical public hearings, then those public policies are not going to represent their interests. And so making extra effort to engage these groups of excluded populations is also important. So you don't have the usual suspects at the table, the people who are always there at the governmental meetings. These are some of the examples of youth participation where we actually brought the youth together and wanted their view of what the vision for the city would be. We also provided training for the youth to be involved, because it's not easy for youth to be involved in adult processes in government. And I can tell you, this was one of the most challenging trainings I have ever done, because this particular group of youth thought they were being punished for having to come to my meeting. And when I finally told them that, no, it's because people think you will be a leader someday, and this is all about you being a leader, they suddenly got interested. But the first few hours were really difficult. Generation Gab was a project of the Calgary Planning Project, where we got youth together with their elders to talk across generations about what they wanted for a vision. In the Onion River Exchange, we gave youth time dollars for listening to the oral histories of their elders, and the elders also earned time dollars doing that. So it's a great way to get people together. Holding events like this. These are some of the events that we held during the public banking campaign in Vermont. One was the debate between me and the state treasurer and the banking lobbyist, and the other was a meeting. The woman in the middle there is the state treasurer for Vermont. She was opposed to a public bank, and she and I have become good friends, but we are on opposite sides of this particular issue. And of course, publicity. Don't forget to get the media involved. Social media, newspapers, press, TV, everything you can do to try and get it out. And I do have a little guide in those workbooks on developing your message and figuring out how to find the appropriate communication channels for the audience you are speaking to. Facebook works for a particular demographic. It doesn't work for everybody. I think, as even your statistics point out, not everybody in Hong Kong is on Facebook. And so if some of the people who aren't on it are your target audience, you have to find a way to get the word out to them. So I don't have time to go into it in detail, but these are the steps for how you plan public participation and how you plan public communication that's outlined in more detail in the workbook. Now, in Vermont, I found that comparing Vermont to North Dakota was an effective communication tool. We both have the same populations, we both have the same general fund budget, but North Dakota has a public bank and Vermont doesn't. North Dakota does 10 times the amount of local business lending as Vermont does. So 10 times more local business lending because of the public bank in North Dakota. And their economy is booming as a result by comparison with Vermont. So I could do this comparison and people said, oh yeah, we want to be more like that. You know, so the other thing was that the public bank in North Dakota also creates a healthy banking sector, because the public bank helps support their local community banks. We were trying to be very clear that the public bank in Vermont would not undermine the local community banks, even though it would compete with the big, too big to fail, giant global banks. Another area of work I've done a lot of work on that, again, this is just an illustration of a communication tool for it, is I developed a district energy system for the city of Montpelier. And this was one of the pieces of information I gave people. And of course, I'm trying to get your attention to the rising cost of oil in our economy. You know, you give your arm and your leg and your firstborn to fill your tank. So that was designed to get people involved in what their energy future was going to be. And also,
I've designed a food currency for Vermont. A food currency would be another form of local currency that people would use to keep food in storage. Vermont is a place on the planet that is a lot colder than here. Our growing season only lasts about 6 months a year, and the other 6 months we spend in very cold temperatures with lots of snow. So as a result, 95% of our food comes in on trucks every day. 95% of our food, even though there are a lot of farms in Vermont. And so the food currency is designed to help drive food in storage by making a food-based currency. So it'd be like the old gold standard, only with food in the bank instead of gold in the bank. So my last thought for you is that in order to really engage the community in a positive project for the future, you need to listen to them about what kind of future they want and create a shared vision for that future that people all agree with. Now, this type of planning is quite different than the expert-driven type of planning that we've had in the past. It's really vision-driven. And so you need to be able to listen to a broad cross-section of your local communities in order to understand what their vision is. And that, in order to do that, as I said in the beginning, when I've been effective at doing this, the government leaders haven't particularly liked me afterwards. Because there is a creative tension that is developed in that process, and you need to have a deep sense of your own respect for the common humanity that you engage with in your local community, and have a level of humility yourself, that even if you are an expert, even if you know how to do things, you need to hear what people want and agree that your ideas aren't always the best ideas, that you get really better, more robust ideas by having more voices involved and more people at the table. So that's the end of my prepared remarks. I would just like to say that I have a lot of materials up here about the books and about health vacations that we're offering at the eco-village that I've started, and other things that I've done. So please, these are all free for your taking. I also have a small musical group, and we sing about economic reform. We're called the New Economistas, and we have a CD out, so I have CDs here as well. So thank you. Very nice, right? Oh, I just thought Hong Kong is coming to have the election of district councillor, right? Please, the candidate, think about time bank, food currency, that kind of things, not just building a new footbridge, turning the traffic light from 3 minutes to 4 minutes, that kind of things. We should upgrade, okay? Thanks for your sharing, very good. So for the next guest, is coming from Japan, Mr. Yamazaki. He is the CEO of Studio L, social entrepreneur, community designer, wow, and professor, also director of the Department of Community Design in Tohoku University of Art and Design, and also the trustee of Maggie Center Tokyo. So many titles, so I'm very looking forward to your sharing. Mr. Yamazaki, thank you. おはようございます。今日ほど英語を勉強しておいた方が良かったなと思った日はないですね。なんで俺だけ日本語で喋んなきゃいけないんだろうと、後悔してます。さっきそうか、ホールスミスさんが出してくれたあれが面白かったので、ちょっと人のパワーポイントを使わせてもらって、僕も自己紹介をですね、ホールスミスさんの図でやらせてもらおうかなと思いますけど、もともと僕はね、ランドスケープデザインということをやってたんですね。すいませんね、これ使わせてもらっちゃってね。もともとですね、僕はナチュラルキャピタルとビルトキャピタルっていうこの2つの部分でデザイナーをやってました。それはランドスケープデザイナーとかアーキテクチャルデザインと言われますね。建築デザインの分野です。なので僕はデザイナーなんですね。ただ日本はですね、人口が減り始めたんです。
日本の人口もう減ってます。2008年から減ってますね。なのでもう7年ぐらい人口が減っていて、人口が減るのに建築物を建てなきゃいけないのかっていうのに、悩んだんですね。なぜ建築家をやってるのか。もう家の数もそんなに増やさなくていいし、図書館も公民館も増やさなくていい。だったらもう建築家はやめてもいいんじゃないかなと思いました。じゃあ何しようかなと思って自分の仕事を探してみたら、この船の上にですね、いろいろまだこれからやらなきゃいけないことがあるなというのが見えてきたんですね。でそれで僕は建築家を辞めて、ソーシャルキャピタルとかですね、ヒューマンキャピタルとか、このあたりですね、このあたりのことをやりたいというふうに思いました。で自分の仕事を、アーキテクト、建築家から、コミュニティデザイナーという名前に変えました。コミュニティエンゲージメントですね、コミュニティの方々と一緒に何かを決めていくというようなことを仕事にしたいというので、自分の仕事を始めました。なので自分の仕事を説明するときにはですね、コミュニティエンパワーメントバイデザインというふうに呼ぶようにしてます。これが自分の事務所の名前ですね、スタジオ L と。でコミュニティエンパワーメントを、デザインシンキング、あるいはデザインから、コミュニティエンパワーメントがやれたらいいなというようなことを考えています。コミュニティデザインとはいうことですけれども、デザインの力を使って、コミュニティが持っている課題解決力、課題を解決していく力を高めようと、それを支援していくというのが我々の仕事ですので、もう今は自分が何か物理的なものをデザインしたりするということはやってません。フィジカルデザインはやってないですね。むしろコミュニティの方々が地域の将来を決定していくと、これをデザイナーとして応援していくのが私たちの仕事です。今コミュニティっていうとですね、2種類のコミュニティがあるような気がします。一つがローカルコミュニティですね。地域の縁、同じ地域に住んでいるからつながっているというコミュニティです。でもう一つがですね、同じ興味を持っていると、インタレストベースドコミュニティっていうのかな、同じ興味を持っているからつながっているという人たちのコミュニティがあります。Facebook なんかはまさにこっちですね、インタレストベースドコミュニティだと思いますけれども、ローカルコミュニティという地域の縁でつながった人たちとテーマですね、興味でつながった人たちがいると思います。アメリカの社会学者ですかね、1920年ぐらいにマッキーバーっていう人がコミュニティを定義してます。この時この2つのコミュニティはですね、左側のローカルコミュニティの方をコミュニティと呼んで、こっち側はアソシエーションと呼びましょうっていうふうに言いましたね。アソシエーションとコミュニティというふうに使い分けようっていうふうに決めましたけれども、それから100年経って日本では両方ともコミュニティというふうに呼んでます。なので私たちコミュニティの方々と一緒に何か取り組んでいきましょうって言った時には、この両方のコミュニティに声をかけに行かなきゃいけないということになりますね。一つはローカルコミュニティ、地域に住んでいる自治会、町内会の方々で、もう一つは同じ興味を持っている人たちですね。今回のテーマは、こういうテーマなので、興味のある人は集まってくださいというふうにして、集まってもらう、この2種類のコミュニティと一緒に仕事をしていくということになります。いくつか自分が関わっていたプロジェクトをお話ししようと思いますが、これは飛ばします。こっちにしようかな。公園ですね、パブリックパーク、公園のプロジェクトを一つお話ししますね。大阪っていう場所、日本の大阪っていう場所に新しい公園ができるということで、我々に相談がありました。公園を作るときに地域の住民の方々と一緒に公園を作れないかという相談ですね。でそれはいい考えですと。じゃあ公園作りましょう。で僕デザイナーですから、デザインをしたいんですけれども、でもやっぱり地域の人と一緒に公園作るんだったら僕が全部デザインしちゃダメだろうと思いました。これ平面図なんですけれども、プランですね。プラン、敷地はこの全部なんですが、図面が書いてあるのは全体の 20% の面積しか図面書いてません。ここがメインエントランスですね。ここが人が入ってくるところで、ここだけ設計図面を書いて、あと残りは市民の方々が作っていくと
いうような公園の作り方です。で、そのためにですね、公園を作るコミュニティをまずは作らなきゃいけないですね。毎年30人だけです。たった30人なんですけど、30人限定でパークレンジャーっていう公園を作る人たちを育てました。コミュニティオーガナイゼーションですね。こういうコミュニティを作るということをやりました。毎年30人ずつ10年間育てていこうと。なので10年経ったら300人のパークレンジャーがいて、みんなが公園を作ってるという状態にしたいなというふうに考えました。じゃあ誰が公園を作ってくれるのか。それは男性なのか女性なのか、若い人なのかベテラン年を取った方なのかで、うちのオフィスで自分のスタッフですね、仲間と一緒に話をしました。一体誰だと、誰が公園作りに来てくれるんだと話をしたんですね。で、一人のスタッフが言いました。それは力いっぱい持ってる若い人だろうと、若い男性が木切り倒しに来てくれるんじゃないかということで、そうか、じゃあ若い人呼ぼうかっていう話をしてたんですが、もう一人別の人がね、いや若い人は来ないんじゃないかって言いましたね。若い人は忙しい、大学も行かなきゃいけないし仕事もしなきゃいけないと。じゃあ誰が来てくれるんだって言ったら、65歳以上ぐらいでもうリタイアしたベテランの人たちが公園を作りに来てくれるんじゃないか。今まだ60歳70歳だったら元気だから、彼らが木をどんどん切ってですね、なんか公園を作っていってくれるんじゃないかっていう話をしました。それはそうだと、若い人は多分来ないな、じゃあもう高齢の人たちが来てくれそうなパンフレットを作りましょうって言って、私たちデザイナーですから、おじいちゃんとかおばあちゃんが喜びそうなパンフレットをデザインしてですね、でこれをこうたくさん配布しました。たくさん公園を作りたい人募集、ただし30人だけです。で、作文を作ってください。あなたがどれぐらい公園作り熱心にやりたいかを400字で公園を作りたいんだ私はって文章を作ってで送ってきてくださいと。でそしたら抽選で30人公園作れる人を選びますということにしました。そしたら100通ぐらい来ました、応募が。100人ぐらいの人が400字で自分はどれぐらい公園を作りたいのか、熱い思いをですねここに書いてくれたんですね。で僕は100人ぐらい来たので、その中で30人ぐらい、本当は全員と一緒にやりたかったんですけど、もう選んで30人ね。で合格です来てくださいみんなにお渡しして30人の人が来てくれましたね。それがこの下の写真ですね。ごめんなさい、この人たちが30人ですね。だいたいやっぱり65歳ぐらいの髪の毛の色の人とかですね、65歳ぐらいの頭の度合いの人とかね、なんとなくそういう人たちです。そういう人たちが集まってくれました。でみんなすごい思いを持ってるんです。公園作りたいと思って来てる。ところがですね、集まってくれた30人のおじいちゃんたちはみんな機嫌が悪いんですよ。なんか怒ってるんです。なんで怒ってんだろうとね。みんなせっかく公園作りたいって言って集まってきて、公園作ろうよって言ってるのにみんな怒ってるんですよ。もうすごいこんな顔してるんです。でなんでやねんと、なんでそんなに怒ってるんですかって聞いてみたらね、理由が分かりました。どうやら応募してたのはおじいちゃんたちじゃなかったみたいなんですよ。そのおじいちゃんの奥さんおばあさんが勝手に応募してきてみたいですね。つまり定年退職したおじいさんがですね、毎日家にいて鬱陶しいと、もう外出て行きなさいっていうの、家から外に出ていかないんです。もうこの人ら鬱陶しいなと思って。早すぎる？なんか止まった？ケンドニーの通訳の方がなくなりましたので。いなくなった日本語大丈夫日本語から英語の通訳がございますので、あるね。 OK そうね、今ちょうど面白い話しようと思ってたところだったんだけどなそうなので、おばあちゃんたちが、おじいちゃんが毎日家にいてどこにも出かけない、
思ってたら、公園作りする人募集っていうチラシが来た。なのでこれちょうどいいじゃないって言って、おばあちゃんが書いたんですね。おばあちゃんが自分もう公園作りしたい公園作りしたいっていっぱい書いて僕のところに応募してくれて、で僕は分からないので、わすごい、この人合格合格合格ってやったら、おばあちゃんがはいこれあんた合格したで言っといでやって言って、おじいちゃんを公園作りに呼んでたと。だから集まってくれたおじいちゃんたちは、なんで私こんなもの行かなあかんねんって言って、もう全然行きたくないっていう30人のおじいちゃんが集まって、でこの人たちと一緒に公園作りやらなきゃいけないっていうのが僕の仕事になったんですね。なのでこの機嫌の悪いおじいちゃんたちをですね、なんとか機嫌よくしていくっていうのが我々の仕事ですので、このおじいちゃんたちと一緒に、公園の理念ですね、理念を共有しようとか、公園を探検しましょうとかね、第2回目で、第3回目にはみんなで森を育てましょうとかですね、4回目にはみんなで森を調べましょう。木を切るんです。森を作る、公園を作るために木切るんですけど、どの木は切っていい木で、どの木は切っちゃダメな木かがわからないと公園作りができません。なので切っていい木と切っちゃダメな木をみんな学んでもらうということをやりました。あとは地域のですね、景観、地域のランドスケープとか歴史、文化、こういうことも学んでもらえますね。他には活動をですね、自分たちで考えて、で実際に森の中でやる活動っていうのを考えて実行していってもらうということをやります。全部で11回ですね、11回ワークショップをやるんですね。11回ワークショップをやって、で11回全部出た人だけがパークレンジャーというものになれます。でこの人たちが公園の中に入っていって公園作りをやるということをやりますね。これ10年続けるということですので、30人30人30人が10年間で300人の人たちが公園を一緒に作っていこうということを今やってます。なのでこのパーククラブの方々は今、公園の中でですね、園路を作ったり遊び場を作ったり、そういうことを日曜日や土曜日に来てやってます。それから会議もよくやってますね。結局何をやってたのかというとですね、公園全部をハード整備やろうと。ハード整備って公園をね、物理的に作ろうと思うと、これ日本円で10億円のお金がかかります。10億円っていくらだ、何ドルか分かんないけど10億円かかるんですね。で10億円で公園作った後、メンテナンスのフィーがかかりますね。毎年毎年メンテナンスフィーがかかります。これ日本円で2000万円ぐらいずつ公園のメンテナンスフィーがかかります。10年間公園をメンテナンスすると、それで2億円ですね。これぐらいのお金が普通の公園を作るとかかっちゃいます。でも今回の公園は 20% しか作りませんでしたので、ハード整備は2億円ぐらいで済みます。で毎年毎年メンテナンスのフィーだけではなくて、そのパークレンジャーのマネジメントフィーも必要になってきますので、このパークレンジャーのマネジメントフィー入れると3000万円ずつですね、毎年毎年公園のメンテナンス&マネジメントフィーというのを10年間やると、これで3億円ですね。なので合計で5億円で公園を作って、そしてコミュニティの方々がようこそって迎え入れてくれる人たちを300人育てることができる。パークレンジャーですね。300人のパークレンジャーを育てることができますので、もし普通の公園に皆さんが遊びに行くとですね、普通に公園に遊びに行ってただ遊んで帰るだけになりますが、この公園の場合は皆さん遊びに行くとパークレンジャーがようこそって迎え入れてくれて、一緒に何か活動、アクティビティをして、で皆さん楽しんで帰ることができる。人と人が出会うことができるような公園でもあり、実はそうやって市民が公園を作っていくということにもなるし、いいコミュニティがそこに300人のコミュニティが出来上がるというようなことにもなります。そんな公園作りというのをやったことがありますね。どうしようかな、これはデパートか。飛ばそう。これは飛ばしておきます。これもややこしいので飛ばします。農園ね、これもいい。飛ばそう。じゃあ何も喋ることなくなっちゃいそうだ。これ全部そのコミュニティと一緒に何かプロジェクトやってるっていうやつですね。これ分かりやすいかな。
なんかみんなに聞きながら話を決めるって、これもいいですね。こうなんか参加型でね、参加型の講演会。小豆島っていう場所でですね、アートの作品を作ってほしいっていう依頼が来ました。もともと僕デザイナーでしたので、デザイナーなんだったら作品作れるでしょって言って、アートの作品を作ってほしいって言われたんですが、もう僕今デザインってこのものは作ってないので、コミュニティエンゲージメントばっかりやってるので、僕は作品は作りませんよって言ったんですけど、もうぜひとも作ってくださいって言われたので、じゃあ何かアート作品作りましょうと。ただし僕が何か作品を作るんじゃなくて、コミュニティの方々に集まってもらって、コミュニティの方と一緒に何か作品を作りたい、コミュニティアートを作りたいというふうにお願いをしました。で、小豆島っていう島に行ってですね、で地域の方々に一緒にアートの作品作りたい人いませんかって言って集まってもらいました。そしたら50人、若い人もおじいちゃんおばあちゃんも50人が集まってくれたんですね。でこの50人の方々と一緒にどんなアート作品を作るか話し合いをしました。アート作品のために何か材料をいろいろ買うっていうのもなんかもったいないねってことで、いらなくなったものを集めていきましょう。島の中でもういらないっていうものね、いらなくなったものをたくさん集めていきましょうというふうに言いました。まずは皆さんのスマートフォンでですね、どっかでいらなくなったものをどんどん写真に撮って、この写真を持ってきてください。これはですね、住民の方々が撮ってきてくれた写真です。これその島の中で今いらなくなったもの、廃棄物ですね、ゴミが写真に撮られて集まりました。でこれを使ってアート作品を作ろうというふうに考えたんですが、全部使うとちょっといろいろとごちゃごちゃしちゃうので、このうちのどれかだけを使おうと思ったんですね。これ見ていただくとちょっとわかるかもしれませんが、実はこの小豆島っていう島はですね、醤油を作っている工場が12個あるんですよ。なので島に着くと結構ソイソース、醤油の匂いがしてくるような島で、いろんな会社が醤油を作ってます。だから醤油を入れる容器とかですね、これもそうですね、醤油の容器、これ醤油のタンクと、それから醤油を運ぶコンテナですね、こういうのもそうです。全部醤油にまつわるようなものがいっぱいあるんですね。でこの中でこれはアートの作品作るのにいいなと思ったのがこれです。この左下、これは何かというとですね、お弁当の中に入ってるちっちゃな醤油、チュッチュって刺すやつ分かりますかね。これね、これ日本っぽいかな。醤油のタレ瓶っていうんですけど、この小さなタレ瓶、醤油たくさん作ってますから、醤油をこの中に入れて、でお弁当に入れていく工場があるんですよ。でこの小さいやつがたくさん余ってるんです。古くなったこの入れ物がたくさん余ってると。でこれがすごいいっぱい余ってる。このビニール袋の中に100個入ってます。この100個入っているビニール袋がこの紙袋の中に20袋入ってます。でこの20袋だから2000個入っている紙袋がこの社長の後ろにいっぱい溜まってるんですよ。こんなに余ってると。でこれプラスチックなので燃やせないんですね。変な煙が出ちゃうから燃やせない。だからどうやって廃棄したらいいか、捨てればいいか困ってるって言ってました。これ社長ですね。すごい困ってる顔してくれましたね。ものすごい困ってるって。でじゃあ困ってんならそれ使いましょうよということで、このタレ瓶を使うことにしました。もう一つ、小豆島の50人集まってくれた住民の方々とワークショップやりますね。ワークショップやったら夜お腹が空きます。で一緒にご飯食べに行こうっつってご飯食べに行きますね。で島ですから魚が取れます。刺身が食べれますね。夜お刺身を食べるんですよ。刺身食べるときにこうやってちっちゃいお皿にですね、ソイソース、醤油をこう垂らしますよね。で実は醤油って古くなると濁ってくるんです。透明じゃなくなっちゃうんですよ。こっちは新しい醤油、こっち古い醤油です。つまり醤油のお皿の底の模様が透けて見えないと古い醤油らしいんですよ。これ日本人みんなこんなのこだわってるわけじゃないんですよ。この小豆島の島の人たちだけがですね、醤油は新鮮じゃなきゃダメだって言うんですよ。ここはみんな醤油作ってるから、もう新しい醤油しか食べないんです。だからここの人たちはですね、もう食堂で醤油が置いてあると、
この醤油をですね蛍光灯に透かして、これ新しいかどうかっていうのを見てチェックするんですよ。で古いと、これは古いと、おばちゃんこの醤油新しいのに変えてくれって言って交換させるんです。でまたおばちゃんも新しい醤油持ってきてピリッて剥がして、でこの醤油で食べる。で僕は大阪に住んでますけど、そんなことやったことないですよ。こんな醤油を透かすなんてことやったことがなくて、この島の人たちだけが醤油は透明じゃないと食べないっていうふうに決めてるらしいんですね。これは面白いと。だから醤油をこう透かしてみるっていうのもすごく面白いことだなと思いました。なので作品はですね、さっきの小さな醤油のタレ瓶と光に当ててそれを透かすっていうことにしようということにしましたね。それでこの集まってくれた住民の方々と一緒に、こんな作品を作ったらいいんじゃないかっていうふうに提案をしました。それはみんなでですね、いらなくなった古くなって濁ってしまった醤油を集めてきて、これ捨てる醤油を集めて、こういう樽の中にみんなで醤油を集めてですね、これ古い醤油です。これを食塩水で薄くしていってグラデーションにするんですね。徐々に薄くしていって、それを後ろから光を当てると前にきれいな光ができるんですね。なのでこの古い醤油から食塩水で薄めた徐々に色が変わってくるというこの醤油のタレ瓶で作品を作りましょうということを話しました。50人の住民の方々がみんなでですね、ここに醤油にチューチュー入れていくんですね。注射器みたいなもので醤油をどんどん入れてですね、そしてこのたくさん幼稚園に行ってもそれを作るし、障害者がいる施設に行ってもそれを作るし、高齢者の方々とも一緒に作るって言って、50人のコアメンバー、コアチームが島のいろんなところでどんどん醤油のタレ瓶を入れて、でこれをアクリル板にですねシリコンでひっつけていくんですね。でこれをずっとここへひっつけていって、これを立てかけていって、で作品を作っていきます。これ全部醤油のタレ瓶ですね。でこれを光を後ろから当てます。でこれはですね町の電気屋さんです。この人は町の電気屋さんで、光が足りないところにもうちょっと電気を後ろに入れましょうとかっていうことを言ってくれてますね。でこれがそのまま、これで隣の部屋まで突き抜けていってるんですけど、ダーッと醤油のタレ瓶の壁ができました。これはその50人のコアメンバーの人たちがみんなと一緒に作っていった作品です。あと醤油の工場に昔の醤油を作ってた時代のものが置いてあったので、こういうのもみんなが集めてきて、で展覧会をするということもやりました。それからこれは小豆島で売られている全ての醤油です。小豆島の島の中で売られている醤油が286種類あります。なのでこの286種類の醤油も全部50人の人たちが集めてきてくれて、これを展示してくれるということになりました。実は我々が作りたかった作品は何かというとですね、さっきの醤油の壁じゃないですね。あれは単なるきっかけです。我々が本当に作りたかった作品は、あの壁を作るためにつながった人たちのコミュニティですね。これが作りたかったんです。この人たちが作りたかったんですね。でこの人たちはもともと知り合いではなかったですけれども、一緒に作品作りましょうって言って集まってきて、そこで半年間一緒にああやって醤油をチューチュー入れたりですね、醤油をペタペタこう貼ったりしていたら、だんだん仲良くなってきた人たちで、今この人たちはあの醤油の場所でカフェをやろうと。でカフェをやって、でカフェで利益が出たらそのお金をまちづくりの資金にしましょうということを話し合っています。だから醤油の壁の作品はひょっとしたらもう将来は撤去して捨てちゃってもいいかもしれません。残ったこの人たちのつながりこそが今回作りたいなというふうに思っていた作品だろうというふうに思いますね。さあじゃあそろそろ時間かな。もうそろそろ時間全部飛ばしちゃおう。あと一つだけ、実はですね母子手帳っていうのをデザインしたこともあるんですね。でそれも住民参加型でこういう母子手帳を作りました。これ母子手帳って皆さん分かりますかね。子供が生まれた時に行政からもらう手帳ですね。でこの手帳がですね日本ではあんまり充実した内容じゃなかったので、もっと充実した内容の母子手帳を作った方がいいんじゃないかと。でもこれをデザイナーだけで作るのは嫌だったので、地域の人たちに集まってもらっていろんな意見を聞きながら
どういう手帳にしたらいいかという話し合いをしました。ツイッターでですね、母子手帳に関する意見をどんどん募集しました。それから外国人のママ、シングルマザー、学生のパパですね、いろんな人たちから母子手帳の使い方を教えてもらいました。それから世界で母子手帳、いろいろ広がってます。これケーススタディしました。そして島で母子手帳をどういうふうに使っているのかっていうワークショップをやって、あと東京ですね、都市部でも母子手帳をどうやって使っているのかのワークショップをして見せてもらって、それで母子手帳にいろんなファンクション、機能を入れていきました。健康カルテ機能とかですね、それからいろいろ読める場所が入っているような、読むべきページが入っているようなページを入れたりとか、あと男のお父さんもやっぱ子育てしなきゃいけないので、母子手帳の中にお父さんの子育てのことについて書いてある場所があったり、それからやっぱり子育てしているといろいろ悩みますので、励ますようなページが入ってたり、これ育児っていうのはですね、子供が社会人になったら、大人になった時に母子手帳をプレゼントするためのメッセージが書いてあるようなページがあったり、そういう機能を作ったものですね。で、今この母子手帳は300の自治体が使ってくれてますので、日本中の300カ所の市役所とか町役場がこの母子手帳を使ってくれているということになりますね。さて、じゃあもう終わっとこう。これで最後にします。我々がやっているのはですね、さっき最初に日本の人口がこれから減っていくという話をしました。これまで住民が行政にですね、税金を払いました。この矢印が税金です。行政はもらった税金分だけ公共的な事業ができました。で、この公共的な事業が結果的に住民にメリットを与えていくという構図になってました。ところがこれから日本は人口が減りますので、集められる税金が小さくなります。住民が納める税金が小さくなってくると、行政ができる公共的な事業も当然ちっちゃくなりますので、これをやっぱり住民は税金じゃない形でこっちへ参加しなきゃいけないですね。これがコミュニティとエンゲージメントですね、やっていくということです。これは先ほどお話があったように、行政が上にいて住民が下にあるというんではなくて、むしろエンゲージメント、パートナーシップですね。パートナーシップで対等な立場で住民とそれから行政が一緒にプロジェクトを行っていくという必要があります。その時、これはとてもいいことなんですが、人がなかなか集まらないです。住民参加で一緒に行政と一緒に何かやっていきましょうって言ってもあんまり人気がないですね。いいことやってんだけどちょっとかっこ悪いんですね。ダサいんですわ。おしゃれじゃない。なので、もし我々ができるとすれば、ここで参加しようと思っている住民の人たちにデザインの力を使って、それが美しいものであること、それが楽しいことである、おいしいことであると、そういう美しいということをプロジェクトの中に入れて、より多くの住民の人たちに参加してもらう、パブリックエンゲージメントというかコミュニティにですね、参加してもらうということが大事な気がしています。なので今日のテーマでいうと、ひょっとしたら我々の仕事はコミュニティエンゲージメントバイデザインということになるのかもしれません。そのデザインの部分ですね、ビューティー、美しさがこういうプロジェクトをやっていくときに大事で、正しいことだけでは人は動かないんじゃないかと思うんですね。正しいことも大事なんですが、正しいことと楽しいことと両方が一緒になったプロジェクトでないと人々は動き出さないんじゃないかなという気がしています。この後3人でディスカッションする時に、そのデザイン、美しさの部分についてもコミュニティエンゲージメントでどう必要なのかという話をさせてもらいたいなというふうに思います。以上で終わります。どうもありがとうございました。Oh, thank you very much. Yes, for Hong Kong, we are learning how to save ourselves, right? This is the slogan now.
And for me, I save my mom with my own taxi fleet, so I share very good your sharing about that to create something really interesting so people will get in. So let's start the discussion forum. Okay. Please prepare your questions. So welcome. We have about half an hour to have the discussion. So, okay, the first one. Anyone pass the mic? So we have about 30 minutes, so make good use of these 30 minutes. Yeah. And when you ask, please tell who you are and where you're coming from. Yes. 你好，我从台湾来的，我有2个问题问雅库玛桑。Yes. 第一个，谢谢你，我有看过你的书，所以我大概知道你举的例子。第一个，大概分2个部分，你会是在比较是 countryside， 然后还有大部分你是在做 community 的这个社区营造，是在比较乡下的地方做重建。但是有一个例子，我觉得比较有趣，可能跟台湾的状况比较接近，就是第一，像你的做这样的社区建设，其实时间非常的长，可是台湾有一个竞选的这样子的政策，通常4年会换一任。我想日本也会有这样的状况。那有没有办法在你的社区改造的计划里面，会在前面4年先建立一个什么东西，然后接下来当地人可以做，就不受政策的影响，也不受那个经费的影响。这是第一个问题，就是你的计划。第二个，我有看到你的书里面有关于可能比较跟我们接近的是，城市里面的改造。那你有一个案例是跟建商合作，就是这个建商，我们在这个城市里面要第一个，当然建商他可能是个好人，他是个善心的事业。但是如果我们的台北的建商可能没有那么多的好人，那政府有没有办法做什么事情让他们都变成好人？谢谢。 Not only in Taiwan. So, maybe both answer a question, Mr. Yamazaki. はい、ですね、まず1つ目の質問ですけれども、日本もおっしゃる通り同じで、まず首長っていうんですね、市長とか町長っていうその首長の人は4年に1回選挙があります。それから、行政の職員ですね、市町村の職員はだいたい3年に1回ぐらい異動があります。別の部署に移動していきます。なのでしょっちゅうですね、行政の人たちは人が入れ替わっていっちゃうんですね。でただ我々はそのコミュニティとともにプロジェクトを進めたいというふうに思ってますので、まずコミュニティの組織をきっちりと作って、そして行政とパートナーシップをきっちりと作ってもらう。でそうすると行政の人が移動してしまって変わっても、コミュニティの人がこれまでプロジェクトはどういうふうに進んだのかっていうのを行政の人に教えてあげることになりますね。もし僕デザイナーだったら、デザイナーと行政の人とだけ仕事をするので、行政の人が変わっちゃうとですね、違うことを指示されちゃうんです。だけどそこにコミュニティの方々がいると、行政の人たちはコミュニティの人たちが今までやってきたことをちゃんと聞いてくれるようになりますので、そういう意味では行政の人や首長が変わっても、市長とかね、町長が変わっても、コミュニティの人たちをきっちりと組織化しておくことができて、そしてイコールパートナーですね、こういう関係性をきっちり作っておくことができたら、その活動をちゃんと行政の方々に伝えることができます。でもう一個、デベロッパーですね。デベロッパーはですね、日本もあんまりいいデベロッパーは多くないですね。はい。なので私たちはそのモデルを作ることが大事だと思ってます。うちの事務所には3日に1回 E メールが来て仕事の依頼があります。一緒に仕事しましょうってデベロッパーからメールが来るんですけど、
我々はインターネットで調べて、そのディベロッパーいいことやってるかどうかずっと見て、あんまり良くないディベロッパーだと仕事は断ります。だいたい10件に1件ぐらいしかいいディベロッパーから声はかかってこないんですね。で、このいいなって思う人と一緒に、こういうのが世の中のためになるプロジェクトであるというモデルプロジェクトをちゃんと作って、これを本であったりメディアでどんどん発信していって、こういうことをやりたい人はぜひ私たちに声をかけてくださいというふうに努力をしています。So empower ourselves, and then we define who is good and bad, and then we can choose. Graham? Yes, the question about developers is an interesting one because, of course, I've served as the government official that the developers apply to for their projects. And one of the answers, I think, to your question of how to make good developers is to have good regulatory processes that essentially require them to consult with the public and the neighborhood around where they're developing. So recently, in the city where I worked in Montpelier, we enacted local land use laws that were neighborhood specific. So the design standards and the standards for development were based in what the neighborhood themselves wanted for development. And then in the land use laws, we wrote in provisions that require the developers to consult with the neighbors about their projects before they move forward. Now, this doesn't always work as well as you would hope, because there is one fundamental law you learn as a land use planner. I used to be 6'5" until I was a land use planner, and all the people were beating on my head for so many years because they didn't like what was happening. But people don't like change in their neighborhood. That is one of the universal laws of land use planning. So despite how much you get the neighbors involved and write the regulations so that they are going to have a voice in the thing, they still aren't necessarily going to like it. I don't want to paint too rosy a picture when a new housing development is prepared for their backyard, but you can do as best you can by engaging them to begin with, having regulations that force the developers to consult, and then working through the process as a group with the neighborhood. Okay, working with government and tycoon is not easy. Everywhere is the same. So first empower ourselves, and then we can have the language power. Okay, what's the next question? Yeah. That's the mic. Hi, I'm Terry from Hong Kong. Actually, I have 3 questions, which I'll keep it short. You talk about reforming the currency, and that would change a lot, but how can you prevent a new social class arise from this reform? Because if someone has the power to control where the money goes, that would, a new social class actually will arise, right? So how can you prevent them to abuse the power of deciding the money, where to go? And the second one would be about the food currency, because food cannot preserve for long, you know, and that would arise the questions that how can you maintain the currency value? Because it cannot act as a store of value, right? And the last one would be about the efficiency. For example, the projects that Mr. Yamazaki launches is a very long project, usually lasts for more than 5 years, I believe, a 10 years project, right? So how can you balance the efficiency and community engagement? Thank you. Wow, great questions. Shall I start with the currency Sure. ones? It's not about Bitcoin, right? No. Bitcoin actually is not a complementary currency. It is a trading mechanism that is based essentially in the national currencies, because you have to buy it with the national currency. So anything that you buy with dollars or yen or euro, not... now that doesn't mean there can't be a mix. The food currency that I described would be a mix, where you would pay to put food in storage, and then you would get you'd get receipts that describe the food in storage. Now, the preservation of it is an excellent question, because obviously food
deteriorates and it decays. And so you'd need to have a system whereby the food in storage was cycled through. The idea would be that withdrawals would come from the system as well as deposits, and that food could be processed and made into prepared food that could be in storage as well, or people could withdraw the food as they needed it. But the shares of the food in storage, whether they were computerized or paper or somehow, would be what circulated in the community. Because as having a share of food in storage, you could either go back to the storage place, and I recommend that people start this with easily stored food, like dried rice and beans, which can last for some time in storage. They could always go back to the storage place to get the food. But they could also give the share to somebody for a haircut, and then the person giving them the haircut could always go back to get the food, or give the share to somebody that they bought a meal from at the restaurant. The restaurant could either go back and get the food or pay their employees with it. You see, so the food shares would circulate in the community, and the managers of the food storage would need to be responsible for recycling it. There's an interesting story, actually, I'll tell really briefly about ancient Egypt. Because in ancient Egypt, they used this method for local currency extensively. People would put their food in storage, and they would get these things called an ostracom, which represented the food they just put in storage. And there would be a date on that shard that they got. And the further that shard was from the date, the less it was worth. So what you had essentially at that time was a negative interest rate on money, a storage cost on money. There was a couple times in history where this has happened accidentally, not a positive rate, but a negative rate. And in both cases, in ancient Egypt and in medieval Europe, what you see happen when you have negative interest money is that without the ability to store value that accumulates on its own, individuals needed to spend the money into the community instead. And so you see the creation of the most sustainable community infrastructure in history. The aqueducts from ancient Egypt are still being used today, thousands of years later. The medieval cathedrals that arose with the same system in medieval Europe are still standing today. So that's one of the answers to your question. The first one was about how do you get people empowered, I think, to issue money? And would a new social class arise if we had the collective power to issue our own currency? That is a core question, really, of what we mean when we're talking about monetary systems and sovereignty. Sovereignty is the power given to the people in any government to regulate their own affairs. In the United States, this power to issue money is embedded in our Constitution. Article 1, Section 8 of our Constitution grants to Congress the power to coin money. And yet 100 years ago, with the Federal Reserve Act, Congress delegated that power to the private banks through the Federal Reserve Act. And so, as a result, our monetary system, and sadly most of yours, were privatized then. And that benefit, the benefit of that sovereign power of issuing money has gone to the private sector, and they have benefited from it enormously, because the owners of the banks have now been the recipients of all of the interest payments over the years. So reclaiming that power in our communities and in our governments, and engaging in that same wealth creation function will absolutely change the system that we have and reduce the inequities that are in it. And that's why I work so hard on it. But I would like to just add one point on your third question, which is about efficiency, because this is a question that comes about money as well. After all, having a dollar that you can trade anywhere in the world is a very efficient system. Very efficient, and there is some benefits to that. But what happens in sustainability is that when you get too far along the spectrum toward efficiency as opposed to diversity, you become unsustainable as a result. And we've seen this around the world in ecology with monoculture crops, where you have one crop that is there and it's supposed to grow and that's all that grows. If you have a pest or a disease that comes in, that crop is demolished and people starve.
Well, right now we have a monoculture of currencies in the world because it's all this one kind of money that's issued by the banks. And so when the banks do something silly, like, for example, give mortgages to people who can't afford it, we've never seen them do that, right? Then the entire economy comes crashing down around our ears, where there's no reason for that except the fact that we have this very efficient monoculture of money. So diversifying the kinds of exchange we make, the ways we store value, the ways we have units of account, diversifying some makes us more sustainable and resilient. Very interesting. You should give a lecture about capitalism, the new way of capitalism. Oh, I'd be happy to. Yeah, tomorrow, right? So, Mr. Yamazaki? 思い出した話がありますけど、サラリーっていう言葉、これ英語でもサラリーかな、日本でサラリーマンなんて言いますけども、サラリーっていう言葉の語源はサルト、塩だっていう話を聞いたことがありますね。昔やっぱり塩がそういう、お給料の代わりになっていて、でその塩っていうのもずっと使えるものではないんですね。結構長い間は使えるんですけれども、でもそれなりに今おっしゃったように劣化をしていくと。でだからこそ早く回していくっていうことがその世界では求められるということなので、我々もですね、今はそのお金の価値がずっと変わらないというふうに思って溜め込んでしまう、特に日本人大好きなんですけどね、貯金いっぱいしちゃうんですけど、もう少しこの地域の中に流していく別のこの通貨っていうのを作っていくっていうことは、今おっしゃったようにそのモノカルチャーから脱していくという意味ではとても大切な動きだと思います。でもう一つ時間のタイムカレンシーかな、時間というのもあれもすごく面白いことで、コミュニティデザイナーとして尊敬しているイギリスの社会主義者ソーシャリストが一人いまして、ロバート・オーエンという人ですね。ニューラナークというその工場村を作った人なんですが、このロバート・オーエンがですね、同じように時間労働権というのを当時発行してました。どんな職種でも1時間働いたという権をもらうんですね。で自分が1時間で一番得意なことをまたしてあげるっていう、その権を回していくということをやったんですね。これイギリス全土で回したんですけれども、実は残念ながらですね、1年間でうまくいかなくなっちゃいました。でそれをよく見るとですね、実は今のインターネットの時代だったら乗り越えられる課題が結構たくさんあって、多分タイムカレンシーという考え方っていうのは1850年ではまだできなかったことなんですが、でもそこから150年以上経って今だったらできそうなことだなというのをお話をお聞きしながら感じましたね。あと1点、そのロバート・オーエンに影響を受けたジョン・ラスキンという人がいます。これもイギリスの人なんですけれども、このジョン・ラスキンの言葉の中でとっても有名な言葉がありますね。 There is no worth but life っていう言葉がありますね。人生こそが財産であるというかね、あなたの生き方、人生こそが財産なんだと。だからそれ以外にお金を貯めたって物をたくさん持ったって別に財産ではなくて、あなたがどう生きていくのか、あなたが生きていける力を使って、その財産こそを使って世の中を、少しでも良くして、この世からなくなっていくというかね、せっかくこの世の中に生まれたんだから世の中をちょっとでも良くして死んでいきましょうよというような考え方があって、僕はとってもその考え方に共感しています。なのでそのライフっていうことですね。ライフこそがウェルスである、財産であるという、この考え方はすごく気に入っています。ちなみにうちの事務所の名前がスタジオ L って書いてありますが、この L はライフですね。そのラスキンの L です。And thank you. And the question is, you manage the project so long, right? So how can you manage the さっきの project? 質問か。 Yeah. Well, I could speak to that briefly as well and then give you a chance to think. It's true that getting people involved in projects makes them take longer. But in our case, in the United States, if you don't get people involved in projects, they can also take a lot longer because people will challenge them legally and tie them up in court when they don't like what's happening. We have very strong land use controls in Vermont, and so you either go through the door where you're trying to make the neighbors happy, or you go through the door where you're fighting them in court. So I think, but I mean, I'm maybe being a little facetious, but in fact, any process takes longer the more people you have involved in it.
But if you believe, as I do, in the wisdom of the crowd, that the more minds that apply themselves to a particular question or problem makes the answer more robust and more meaningful and better, then the time is well spent. And it will make it more efficient because the project will work better, actually, in the long run, the more people that are involved. And when you're doing something, for example, like trying to solve the problem of carbon in the atmosphere for global warming, or stormwater runoff for phosphorus pollution, you absolutely need to get everybody involved because everybody's individual actions are what are causing the problem. And believe me, if people are not engaged in what the solution is, they won't do it. I mean, it's just that simple. They need to be engaged if you expect them to act. あと物事の効率ですね、プロジェクトの効率の良さを単一のメジャーで測らないことも大事な気がしますね。それをお金、経済であるとか時間というメジャーだけで測ってしまうと効率がいいか悪いかっていう話になっちゃうんですけれども、多分5年も10年もかけるプロジェクトっていうのは公園を作るプロジェクトでもあり、社会教育、障害学習っていうんですかね、そういうその成人教育の場でもあると。なので今まで行政に全部お任せしてしまっていた市民が自分たちで何かをやっていくって言った時に何を学ばなきゃいけないのか、インプットしなきゃいけないのかとか、どういうふうに振る舞わなきゃいけないのかっていうことを大人になってからも学び続けているプロセスだというふうに言うこともできます。なので時間がかかることはその点から言うとたくさんの学びがあるということになってきますので、効率がいいかどうかというと学びの効率はとてもいいのかもしれないんですね。皆さんご存知かもしれませんが、日本では2020年にオリンピックがあります。でこれまたご存知かどうか分かりませんけれども、オリンピックのためにデザインしたスタジアムが撤回されました。これはですね、とっても効率よくデザインを進めようと思って20世紀型で密室の中で有名な建築家が選んだデザイン案を実現しようと思ってダメになっちゃったんです。みんなの意見聞いてないじゃないかと、みんながいろいろ言い始めた。でも20世紀ならそれなんとか抑えられたんです。今我々はソーシャルメディアを持ってますのでみんないろいろ言っちゃうんですね。抑えられなくなってきた。ご存知ですかね、その後オリンピックのエンブレム、日本のエンブレムデザイナーがデザインしたんですが、これもダメだって言ってみんなから落とされました、はい、で今日本のインターネットでぐちゃぐちゃ言ってる人たちが次何を言ってるかというと、オリンピックの開会式を仕切る人ですね、オリンピックのマネージャー、この人を落とそうって言ってます。インターネットでもう参加型で進めないと逆に効率が悪いんです。限られた人たちだけ決めてこれでいいんだって推し進もうと思っても全然進められないので、むしろ僕は実は今オリンピック委員会の委員もやってるんですけれども、彼らにいつも言ってるのは開きなさい、オープンにしなさいと、みんなの意見を聞きながらバージョン 0.8 とかバージョン 0.9 とか 1.0 とかちょっとずつバージョンアップさせていって、でオリンピックに結びつけていった方がいい。だから常にみんなの意見を聞きながら作っていった方がいいですよというふうにアドバイスをするようにしてますね。Very nice. Okay. Any other question? Okay, I have one question. Do you have you considered to jump into the political sphere? You know what I mean? Become a senator or become a, I don't know, even president of Japan, that you can change even better. So what do you think about that? Well, that's easier said than done, especially in our system, where unfortunately right now in the United States, you need an enormous amount of money to jump into the political system, and it's very difficult to run for office if you stand for things that are more controversial. For example, public banking would not get me elected right now in most districts in the United States. I think it's hopeful in the future, but if you are really working to look at what positive changes are needed, sometimes the politicians are the ones who will follow you once you have a number of people who are interested in it. So that's been my model of working, is organizing people and getting the communities involved in what they need to do. And if you start a parade,
right? The politicians are happy to get in front of it. But it's not, they're often not the ones leading the parade, sad but true. Nice. So how about Mr. Yamazaki? はい、各地で政治家になれってよく言われます言われるんですけど、なかなかやっぱり今の民主主義でですね、日本でちょっとやっぱり政治を誰か政治家に代表させて、いろんなことを良くしていくっていうのはもう難しくなってるなっていうふうに感じますね。例えば僕がもし政治で立候補するって言って皆さんが有権者だとすると選挙で入れてくれるかどうかって、で私はですね、もし自分が政治家になれば、例えばそうだな、その空気の汚れをきれいにしますとかですね、フードカレンシーをやりますとかですね、いろいろ言うでしょうね。でそれに賛同してくれた方々が私に投票してくれるかもしれないけれども、その後僕がですね、何か別のプロジェクトに関わった時に、ここのビルを壊してこういう道路を作るんだっていう方向に賛成するかもしれないけど、そのプロジェクトで僕が道路を作ることに賛成するかどうかは皆さん選挙の時はまだ分からなかったわけですね。新しいプロジェクトが出てきたらその時に政治家が判断することを皆さんは知ることになるんですけれども、今この人に任せれば全部私と同じ考え方だっていうふうにはもうなれなくなっちゃってます。イシューが多様化してるんですね。ものすごく多いたくさんのイシューが今出てきてしまっていて、それに対して一人の政治家が決定する全てを有権者である皆さんと同じ価値観でいられるというのはほとんど不可能になっています。だから僕はイシューごとにコミュニティと付き合いたいと思ってるんですね。イシューベースドコミュニティって言えばいいのかな、それぞれのイシューに興味のあるコミュニティの方々と一緒にこれをどう改善していくのかという場所を渡り歩いていく。この方がひょっとしたら一人で代表する政治家になるよりも地域の課題を一つずつ解決していくことにつながるんじゃないかなというふうに思ってますね。さらにそれが先ほど言ったように社会人教育にもつながるので、ちょっと地元かもしれないけれども、地道かもしれない、グラスルーツかもしれないけれども、地域の方々の意識を変えて行動を変えて、そして街を変えていくということに関わりたいなというふうに思ってますね。Thank you. Thanks for sharing. Any other question? Yes. マイク入れないといけない。Translation. Using microphone. Hi, I'm Gabrielle. I'm a local. Well, I wonder, when we're talking about like engaging the community, the very first question popping in my mind is we have to engage the whole community. We have to get people involved. But I guess that everyone have different beliefs. So I wonder how can we really engage the whole community, but not like only part of them. Yeah, that's my questions. Yeah. Well, that's a great question, because engaging the whole community is really important for issues that affect the whole community, right? And there are lots of those that we need to do. And one of the things I was saying earlier, and that the workbook that I have that you can download for free gives more detail on, is really looking at who the community is very specifically. Thinking like a marketing specialist, actually, because there's a lot of marketing techniques that the business students learn about how to get the message out to everybody they want to target for it. So, who is your audience? What channels of communication do they regularly use? Some will be, maybe Facebook is good for a young audience. It's not good for senior citizens, you know, because they've never heard of Facebook a lot of the time. If it's senior citizens, maybe it's the meal sites, if they go to senior meals in a collective community building. Or maybe it's a particular television show that they all like to watch. Maybe there are radio shows that people listen to in particular demographics. But figuring out how to reach each of the audiences and how to get all of them engaged. Finding out what they care about, what issues are important to them. One of the organizing techniques that we teach in our work in community engagement is what we call one-on-ones, where you
find somebody that represents the particular group that you're trying to target, and you go and you interview them. And you find out what are the issues that are important to them, how they learn about new things, who their friends are, what kind of work they do, where they go, etc. It's very detailed work, but it's very important if you want to engage the whole community. 同じ意見ですね。我々が地域行った時に一番最初にやるのはワークショップからやるわけじゃないですね。人に集まってもらう前にまずインタビューに回ります。でこれは我々を呼んでくれた、例えば自治体市役所の職員の方に聞いてみて、この地域で面白い活動 NPO とか面白い活動をしている人を10人紹介してくださいって言います。でまずその10人紹介してもらった人たちの一人一人の家に行って1時間ずつ話を聞きます。内容は今おっしゃったような感じですね。どんなことに興味持ってて、どんな活動をしていて、誰とやっていて、ね、今困ってることはないですか、こういうのを1時間聞きます。ご自宅、家に行くか職場にお邪魔します。でその環境に置いてあるものとかをいろいろ見ながら、その人どういう人なのかっていうのをチェックすると。質問の一番最後の質問はいつも決まってます。あなたがこの地域であの人は面白い活動をしてるなって思う人を3人紹介してくださいって言います。そうするとその10人から30人を紹介してもらって、30人から90人を紹介してもらって、だいたい地域の人たち100人ぐらいの人たちの話を聞くと、みんながリスペクトしている人、みんなが尊敬している人は誰なのか、で誰と誰は絶対同じテーブルにつけちゃダメなのかとかですね、そういうことがいろいろ分かってきます。なのでそういうのが分かってからワークショップを募集します。参加者募集で、そうするともうすでに友達になった100人が来てくれるのと、それから今までまだ知り合ったことがないパブリケーションで入ってきてくれた100人の200人で一緒にワークショップをやることができますので、まずは地域の人間関係を知ったり、地域の実情を知ったりするためにインタビューを100人してからオープンワークショップをやるという、そんな手順でやってますね。So know your community and listen to them. Yeah. Okay. Yes. Give me the. 我想問下，我係 Where do you come from? 我係香港嚟嘅，我叫樂心。咁咧，知道你成個 community engagement 嘅過程都好相信人啦。咁但係即係其實你控制唔到各個人嘅思想噶嘛。咁有冇可唔可以分享你最大嘅失敗嘅一次經驗啊 Failure. Oh. We have 5 minutes to summarize. Fun subject. So a project that we did that failed, right? Yes, I'd be happy to. I can think of one right offhand. And it relates to what you were talking about with changing faces in government, right? Where you have administrations that change and you have staff that changes, and it's really hard to keep everybody that comes in new up to speed on all the work that has been done in the past. So recently I worked with this city on a major master planning project, and that master plan was supposed to be then turned into land use regulations. But a new administration came in, a new mayor was elected, and he appointed new people to the planning commission who were actually opposed to some of the things that the people of the community, because it was really from the people that had put into the master plan, and they blocked it every step of the way. Now, ironically, the people who were opposed to it were not as interested in working as hard as the people who passed it in the first place. And so I learned just recently that even though this new administration had come in, the master plan that was developed there was readopted without being changed. And so there still is hope. But the zoning, the land use regulations that were supposed to accompany that plan have not yet been enacted because of this opposition in the new administration. So you need to think about planning for
changing faces in city government, and how are you going to manage that when you're doing one of these long-range planning projects? Get people who are interested in implementing the plan elected. That's the message. Interesting. He hasn't ever failed. How could he? He's so handsome. 今聞いてなかったな。何を言ってたの？質問はコミュニティの方々を完全に理解するのは難しいけれども、どういうふうに理解したらいいかっていう質問でしたか？そういうことでいいかな。失敗の経験ね、うまくいかなかったこと。我々の例で言うと、プロジェクトの一部分だけを手伝ってほしいって言われた時ですね。これはよく失敗します。我々はさっき言ったみたいに人を集める時からインタビュー100人回って、でその後チラシですね、パンフレットとかのデザイン、ウェブサイトのデザインをして、それで多くの人に楽しい、かっこよさそうだなって思ってもらって、参加してもらって、今度ワークショップをデザインして、でこれで3年も4年もワークショップやっていって、チームビルディングをやっていったり、リーダーズインテグレーションをやったりとか、いろんなことをやっていくんですよね。でこれ全部任せてほしいんです。我々が全部つながっているので全部やりたいんですが、バジェットというか予算が少ないので、この部分だけやってくださいっていうふうに頼まれる場合があります。例えば一番分かりやすいのは、ワークショップのファシリテーターだけやってください。でこれだとですね、人を集めるところから、その地域を知るところから、コミュニティを知るインタビューから全然できなくて、ワークショップのファシリテーションしかできないということになっちゃいますね。これはあんまりうまくいかないケースが多いなというふうに思います。一度ですね、予算が少ないのでワークショップのファシリテーションだけやってくださいって言われて、当日会場に行ったんですよ。でワークショップの参加者が来るのを待ってたんですけど、全然来ないんですよ。一人も来なかったんですよ、そのワークショップでワークショップの参加者0人っていうのがあって、でそれはその事務局の人ですね、この人が人を集めるからポスターのデザインも入れません、でお金がないのでインタビューもしなくていいです、ただファシリテーションだけやってくれって言われて、その場に行ってみたら結局誰も集まってないっていうことがありましたね。だからこれはまあ極端な例ですけれども、なんかやっぱりプロジェクトっていうのは一つのつながりですので、このつながりを最初の方からうまくこう仕込んで、インタビューの時にどういう話をしてどれだけ友達になっておいて、その後コアチームに入ってもらうか、その人にね誰をコアチームに入れていくのかとか、チームビルディングとかどうしていくのか、リーダーは誰か、これ全部つながってますので、できれば我々は全部最初から最後までをやらせてほしいなというふうに思ってますね。 Okay, I think the time is over. So thank you very much for our two guests, and we have some souvenir to present from the Social Enterprise Summit. Right, and I just want to remind people about the magazines up here. Please take them, because I want to make room in my suitcase to buy Christmas presents here in Hong Kong. So I do not want to bring these home. So please take them. Yes. Sure. We will help, right? We have 15 minutes to change the room, but we have to present the souvenir first. Oh, nice. Oh, sorry. You're lucky. But now you really have to come back, please. Thank you so much. Thank you for Thank you. Sorry for the line. Yes, and we stand up backward. Backward. Yes. We just here. Behind the Thank you. And a little bit to this way. Okay, thank you. And look at my, thank you. My camera. Okay, ready? 1, 2, 3.
One more. Very nice. Ready? Do you take off your? Still more pretty, yeah. Okay, thank you. Okay, one more. Okay, ready? 1, 2, 3, smile. One more. Ready? 1, 2, 3. Okay, thank you. Thank you for your participation. Okay, 1, 2, 3, smile. Thank you for your participation. You can choose another topic or stay here. We will have another topic. Thank you very much.